Nel video precedente Oddio oddio Ciao a tutti e grazie a tutti in questo nuovo video qui Mirko E' Riccardo Oggi come potete vedere siamo non nella solita stanza in cui registriamo ma siamo da un'altra parte Andremo a giocare come avete visto dal titolo Afer Mario Gioco che ci avete consigliato parecchi di voi Precchi di voi ci hanno consigliato soprattutto Cat Mario Però abbiamo deciso di iniziare con questo Perché Cat Mario comunque Sono quattro giochi Forse li faremo più avanti Tanto vabbè andiamo a giocare Start the challenge Guarda facciamo ogni 5 morti cambiamo Inizio io e vabbè giochiamo Ecco Meno uno Potete notare le morti perché ci ha giocato mia sorella Allora aspetta Alleluia Alleluia Allora Un po' si rompe perciò Niente a quello che sembra Eh bastardi Non c'ho paura rega vado Ma dai Passa sotto i blocchi Corca Cazzo No No Che bastardi Che Poi Io penso che sia legge che tomale Non c'è Non c'è Vaffanculo Che rimane affatto Struzzo Col cazzo Col cazzo Col cazzo Tutto C'è Non so Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma vaffanculo Ma vaffanculo Mi sfido Ultima vita Ma che ce la fai Oh attenti Che faccio Santa No No Pensavo che mi vorrebbe Ragazzi adesso finiscono a fermare Per là Qui distruggo Ma come faccio Svegli ste cose Cioè dovrei andare a culo Mi si rompe Ok Io c'ho la bandiera Io salto da qua No Non fino a No Vado E baffanculo Dai Volai Come volamo Primo livello Finito Arriviamo al secondo Watch out Guarda Oltre Ecco Sono 4 Don't fall in Io invece ci vado perché No sono morto Che faccio Che faccio Prima stiamo passati sopra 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 Baffanculo Che ne so Io tanto to T'ho provata Baffanculo E' una Guarda che culo Ah Nervo No No è bene Mi sono dimenticato Sei ciocco Perché S'ho startato Sì Che culo No Baffanculo È montata una sfiga Oh perché vuole Questa è sparta E vabbè E' il tre Non è possibile Il 4 Come mi chiamano Il 4 Non mori C'è poi Non so se la più c'è qualcosa Mori No Ok Sato Vai Oh Sì No Sì No C'era la bandiera poi Porta troia La troia puttana Eva No Eva È l'allara dal tastiere mio Questo È ora Sato fino alla bandiera Mori Sì Sato fino alla bandiera È volato È volato Non è sceso È volato Sono il livello Comperato da me Naturalmente Ci vogliamo fare Vi ho fottuto Mi hanno fottuto No 3 2 C'è io fino alla In realtà Ma è impossibile Oh Oh No 4 Adesso capito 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 E non c'è E qui non c'è 5 5 Non c'è Deve molette che fanno ciao No Ma non è mai cascato Cazzo Che culo Quando un pixel ti salva il culo Sì Cosa Certo Da dove è sbucato Oh Eh Aspetta Fortunè Fortunè No Che cosa Ancora lui Fortunè Sì C'è quanto Cosa Cosa so qui Così Funghi Ti stanno pure qua e vuoi Io salto direttamente C'è un povero Andorla Vuole Madonna Madonna Lizzo È sparta Sì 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 Cazzo E dicevo Uno come me Scappa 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 Guarda quanto Scappa Occhio No Facciamo Dopo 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 Mi piaceva Oh mio dio Perché stai correndo a vuoto Come a vuoto Devo saltarlo Che devo fare Oh merda Dico Basta sotto No Forse quando salta Aspetta Ci provo E va bene Ecco Sì Sotto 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 No Next level Bene raga Ci hanno aiutato Menomale E mi sto accorgendo ora che le nuvole si muovono insieme a noi Che figo Però mi sa che è proprio lì allo che si faccia così perché aspetta Che assurdo Allora No ho sbagliato E qui E' proprio lì allo così raga Vaffanculo Che bastardata Raga intanto volevo farvi vedere la qualità pregiata di sto coso Che guardate Ah raga noi vi vediamo perché non ce la facciamo più Se questo video vi è piaciuto lasciate un mi piace Un commento Magari consigliateci altri giochi bastardi come questo E per oggi è tutto Ci si rivede nel prossimo video Qui Mirko E Riccardo Bella ragazza Grazie